Ada bi gakeu dah kumat dapat bangun dah guna. Iya. Hai. Siap lagi. Barbie, kutelepon Apa Maun lé, beuh. Oi, silom, beda. Hai, kutelepon Apa Maun lé, beuh. Kiku, kiku, kiku. Hai, Barbie, kutelepon Apa Maun lé, kujak keunan, beuh. Ah, dia tamat Apa Maun mantong. Ah, mana? Telepon dah. Bah, bungeh ni gede. Dia tamat pihak jiran. Pegang tu. Inoe tiga, inoe tiga. Hah? Assalamualaikum, Mak. Filternya ke dia. Mak. Mana? Ah, meulintèe na yah eu. Ah, mana? Aneuk, aneuk, aneuk. Meulintèe na. Dia pakai hijab. Ya, dah. Hai pakai jilbab bèk tu. Nyang meulintèe ni, meulintèe. Meulintèe na, Mak. Meunyoe hana lé baterai, Mak, hanjeuet trép lôn ék beuh. Pajan kana sajan punggong si Angel piro beuh. Hana kapeugah ka jak ka neubi ka meurumpok ngon inoe. Seupah singoh yah ai, nyang meucewek nyoe ha. Nyang meucewek nyoe. Hana ya, lôn jak meu'èk ngon meurumpok awak nyan bak jalan. Hai, hai. Nak kawin di lagi dah. Gohlom kawin anu, gohlom kawin na. Jeuet ya. Kaya asah ulèe pae ina na. Nak jak lé leumo je keudeh mak lé. Wila nanti. Romantis. Ayah kobra romantis ngon mak ah. Lepas panjai ron, ui, kaya rabe nanggo. Romantis banget sih ya, ya. Ada. Nak. Aduh. Ayah, ayah. Inan. Wan ya, ni cuma juga. Nak woe. Ya, ya, ya. Ha. Aku lalu aturan lé. Ana yang harus. Nyampe. Halo. Halo, Ayah. Ana. Apa artinya ya bahasa Indonesia? Hai, bèk ilèe kabi umpun nyang si Alek nyan. Iya. That droe nyan. Dia nyang meucewek, dah hana galak kau aneuk lagi nyan. Aduh. Halo. Bèk galak-galak. Ya, ya. Ayah kalau kawin kah. Apa artinya? Ya, dekat-dekat sama anak aku je, belum nikah kalian tu. Ha. Ini kayak ada apa? Ayah ya. Makanya suruh cepat ayah lamar nih. Ya, yang bicara kan ni. Aku dah pernah lagi anak ni. Maku buat kena ya orang. Pejah dari tadi malam aja. Kada buka dah jual ni. Mana galak aku jadi. Mak, lôn lakèe idin lé siat, Mak. Beuh nyoe jaring, oh, cak, nggak ada ini, uang kecil aja. Nyan bèk lé neubi woe rumoh banyak beuh yue deh. Mana? Wan ya? Ini ngon kementerian, ini kementerian ngon kepreh keudroe kau. Nah, nyoe bak kafe ya, cuma duduk siat ateueh kalon woe ya. Oke lah ya. Wah, ya, ya, ini ada. Lakèe idin lé beuh. Assalamualaikum. Wah. Lakèe idin lé beuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum, ibu ga. Ira ni clear na ni dengar deh. Usi kan ni dengar. Kan bunga. Kan tek tek. Dong hai pula ko lagi yo. Bèk pakai antek, antek deh. Oh, antek deh. Udah pakai anteknya deh. Dengar deh haba. Nyoe hai, kulakoe lagèe nyoe pleu. Keu maté, pleu. Peucit klo ni dah lé. Kan klo ni, Bang. Kan klo dah. Tak sah, klo. Ilôn ni pajan ni ka mulai klo ni, Bang. Hidup bang, ya. Kan dikeunong. Karena tembak bang Upiam. Yes, pasangan. Oke. Weh, mantap, ya? Naam, naam. Naam, naam, Teungku, naam, naam. Dapat warak. Warak, warak. Dapat warak, betul, betul, betul. Biar mantap, bèk tapika ri, hana karu salah. Tak ramai ureueng na. Anda dengar, Bang Seleb. Kai mulai beurah rumoh kan? Kai mulai beurah rumoh kan? Pajan ka swasta. Ka swasta. Pajan ka swasta ni, Abi Laju. Kami thai negeri no, negara hai dumna yang negeri. Jodoh-jodoh aneuk muda. Oh, lanjut ju, eh? Lanjut ju. Hai, bèk mamak jaroe lé. Keu lôn bèk mamak jaroe, hai, hai. Ha, saudara ma. Hop. Beh. Bang Seleb, Bang Seleb, mita rezeki beutunggu. Ba awak inong jak umrah, beh. Ha. Beh. Kagak, beh. Pamit. Assalamualaikum. Andi dah dengar? Dah dengar apa? Dah kucukai dengan dah. Bèk klo lé, Bang Ma. Kucukai aku juga dengan dah. Awak. Awak lagi dengan hana ni berapa. Buat dia nangis. Jom tu laju. Okey, nyoe kan cuma siuroe sagai. Bukan jih ka dua uroe. Jadi apa maun preh lôn, Bang. Nama ti adik ku, aku laku ke lain. Itu. Manoe, lepas tu galak, kok pula galak, kok apa mau. Baik dah ni samping tu, tapi tinggal kok apa mau makan. Mana nak sampai apa mau ni, ha? Karena kan kecewa hati. Oh, sampai dah kupik menoe tu buka apa mau. Kok pula galak, kok apa mau nyan, bang? Bang. Umur 4 aja singoh tiga apa? Umur 4 aja singoh tiga apa mau? Jangan lupa dulu. Tapi rupanya boleh hati abang. Kan bèk lé peureulèe. Dia umur 4 tiga, tapi sampai ingat. Orang sayang dulu lebih ni umur 4 tiga apa mau? Hai, jadi kita kata. Nyoe ka nyoe. Nyoe ka. Jadi malam nyoe tidak kita, kita prank. Oke, dengan kita tu, Bang. Hai, ku pikir lah kau, Cleo. Mana nak Cleo? Lu ureueng setia, Cleo, betul. Yang Cleo. Mana tu? Mana tadi mereka? Alèh ubeut lom droeneuh, alèh nyan klok. Boneng lah. Pak boneng, cak ni dia boneng. Cikgu nak boneng.